Pu abang ke hedi, ladak Umrangso ilitum Karbi atum lo, nimarli atum lo. Alanglitum tame ilitum along nangchetong pen alanglitum mane ning arongpiklo lapen alanglitum amen akur nangpachethan ikna. Kosonlo ni nangli men abang ke? Ha? Ko alangli abang dak so so lo. Non abang hedi don marli, netum la dak hapu Telong la chetham ejer lo lapen kedamtang aningkan ningkan 2024 aningkan abang ke ladak Falcon kebi mane mini stage kebi athai masi dak si dolo normally. Anke lahai abang hedi la neli nung lahai kimprek abang ke labang kedamtang ni aningkan Falcon Festival homoi akulat osomar lo don marli, dak kulat ko-an tong doni labang chinidet hedi. Mane ne paklang lahai lo jo. Lahai sop kulat angsi lo. Jo don marli, ilitum hedi la Falcon Festival along tame hedi don marli, ilitum la Karbi Hemtun do. Labang Karbi Hemtun jo, ladak hedi Karbi Hemtun along pi pi si do ma neli paklang nangponnon arlo de. Labang ilitum Karbi Hemtun lo, welcome to Karbi Hemtun lo jo. Don de hedi, ladak arlo nangpaklang thupo. Oh, jo. Adon don ta lahelo jo. Oh, ladak abang Hongpharla. Jo, labang hedi. La Hongpharla pulo. Ladak abang ilitum along Hongpharla pulo hedi. Ladak ke me kethor thor thai la iksu lo mati di. Oh, ladak la langsong abang ke rap lo. Rap dopo, ladak bong pipine lahai dopo, non abang ke Falcon jutdet lo mati di la. Anke ladak abang ke hedi la lang pipine lahai kechebi athai lo, lang bat lang pupu he. Lang abat lang lo labang ke. Anke lapu abang ke ahempi lo. Jo, lapu abang ahempi lo, anke. Ladak abang hedi, ladak abang kesang athai lo, labang ke. Jo, la longni lo kesang athai abang ke. Anke lapu abang ke. Oh, ladak abang lata rap lo. Rap hini do, lata rap lo, anke lata rap lo. Anke labang longthu lo jo. Han an lahai kachotun athai lo mane ladak kedo do atum do mati di. Nalo ahin ke. Anong a-view lo bo, anong pen a-view koson lo. Oh my, lapu pen ta do a-view do. Jo. Nalo. Laso hem ta me lake pine Gorkha. Oh, non ladak pen he, nelitum me damthu lo. Hemtun pen dam-et lo mati di, non ladak ako adung dothu la, ladak ke Gorkha atum lo, labang Gorkha atum ahemtun lo, hemtun mane ahem lo, mane la Falcon Festival homoi, bi homoi di. Oh, labang la theklong lo di, lake kukhuri latum abang ke symbol le kukhuri helo. Jo. Jo, symbol kukhuri anke. Labang ke Gorkha mane Nepali atum a-symbol lo normally, kukhuri abang ke, non ahem latum chobun lai palang mepi jo ho. Hem thengsong mane angsong hedi mane pahini do isi hini jo ho. Kelang meso selo dak abang hedi. Jo, dak deng si angsong arlo noi. Oh, choklo ta. Jo, ladak hedi netum angsong ako langdam thupo, angsong pipi tong de latum athai do hedi. Non de latum Falcon Festival jut-et lo, jut-et lo puvoiphit tame hedi. Ladak, oh my, angsong atumon dopik. Dopik, tumon jo. Dopik. Tumon ni do sose. Jo, lapu hedi athai jo. Jo. Lapu dak inghap, inghap puli ma. Oh, pilo dak ke. Pilo do ke. Oh, lahai atum mane hedi jo. Pilo lahai atum Gorkha freedom fighter to, lahai atum abang jo. Captain Ram Singh Thakur. Jo la. Oh, latum. Anke lahai ta dolo mane alanglitum ke long hedi ha kethe kethe atum amohor saidi lo lahai abang ke. Jo lahai ke jo. Founder of the first Assam Pradesh Congress Committee. Jo ta lo. Anke inghap abang ke lang mesen labang ke sop thengyang thu saidi pen ho. Thengyang thu saidi ho. Thengyang thu ha thengpi lo labang ke. Ye thai lang mepi jo don marli. Jo thai abang hedi. Jo ho lapu abang ke. Jo. Anke lapu abang ta thai lang mepi jo. Jo ho. Anke ladak abang ke pi hem ni don marli, ladak abang ke neli paklang thupo. Oh, ladak abang ke jo de. Ladak abang ke donkey do, donkey. Labang ke donkey pulo, ilitum hedi. Ilitum ke aphrang laso kachotoktok hedi itum la machine lahai kave homoi pen itum la donkey pen ta chotoktok. Nelitum tame hedi, nelitum ta chotokbom lason pen bihek ko pen ta nelitum ta tokdun o la, ladak abang ke hedi. Dak abang ke la sok thonpo, anke lapu abang ke kesak ke thai, anke ladak abang hedi, dak abang ke sak po hedi, pulo jo. Jo. Jo, lapu ya lo jo. Labang ke donkey pulo de don marli jo. Anke non dak arlo, pitong ke done ho. Lapu abang hedi, ladak Umrangso ilitum Karbi atum lo, nimarli atum lo. Nelitum pini Arkoi tarik 23 nelitum DICC office pen mane hedi nangkejui Falcon Festival lo, thai lo, Gold Field lo. Lasi lapu alanglitum tame ilitum along nangchetong pen alanglitum mane ning arongpik lo lapen alanglitum amen akur nangpachethan ikna. Koson ni nangli men abang ke? Sunita Ronghangpi. Sunita Ronghangpi, di. Anke lapu alangli abang ke? Ruptalin Ingtipi. Ruptalin Ingtipi. Nanglitum lake kedamtang a Falcon Festival ta dak nanglangdun ma? Oh. Ejo along pen kelang aphan ladak ko-an lo ke ticket ke-en nang ke? 1500. Ha? 1500. 1500, oh my. Jodom marli chinilo, lasi hedi. Ejo along pen di. Kedamtang lo mane ningkan 2024 aningkan abang Falcon Festival ladak abang ke ejo pensi mane he don marli di. Mane 1500 ho yo. La ladak Umrangso dak ilitum Karbi nimarli atum abangsi nangthan thulo. Yo. Jo lahai abang sop kulat side le yo. Ladak hum ko-an tong dun ne neli chinilo mate nang hisap neng ma don ma. Kalang lo. Are tame sensa. Nang ta risomar lang bongso. Mo nang yo jui podak lom pachepat tebok dun re rai nang ta.